Gilang! Gilang! Eh, Gilang. Eh, yo. Dari ma, Lang? Oh, dari sinan tadi, ya. Acara? Ado acara, ya. Eh, gagah, ha. Weh, gagah. Cubo, gagah. Dari ma awak? Dari sawah. Mamasuakan aia sawah. Ilang se aia di sawah tu, antah apo lah. Serep tanah. Mungkin lah, tabocor apo lah. Oh iyo, acara Gilang ni. Ah, ado acara ado. Mancing lah. Mancing. Di Banda Gadang tu ah. Tadi nampak ikan kadang-kadang. Oh, lah, mak. Mancing, Mak. Deh. Ka ma lah, gua? Ya, deh. Lai buliah dah, eh? Ai, susah dah, eh. Tunggu. Tunggu se, Bang, tunggu ko di banda tu. Nah. Deh, dulu kat situ ah. Deh. Kau dulu Gilang, ko tunggu se, Bang. Ah. Deh. Ah. Dulu. Deh. Bang, ah. Malah anakku. Gilang! Gilang! Ndak polah tantu dinyo. Lah jam 9 hari lo, lah ilang nyo nak. Jawi lo nyo sabian rumpuknyo lai deh. Nyo kambiang nyo kalua lai deh. Malala nyo nak. Ma kok lah nyo pai, Gilang! Gilang! Ndak mandanga deh. Dikecekan nyo malawan. Cukuik dikecekan balah. Anak surang itu, ndak lah namo diatur tu. Ma kok lah inyo ka pai. Anak surang ni, karajo mangaia ka mangaia, malala ka malala. Kecekan nyo lah namo deh. Gilang! Gilang! Kamari ang. Iyo, Mak. Baliak, Mak. Baliak ka sawah, Mak. Den kecekan nyo pai ang, pai je ang. Indak, Mak. Kamari ang. Indak, Mak. Kamari ang. Indak, Mak. Kaniak, baliak, kaniak. Capek ang kamari. Ah, Mak. Mak, ngah. Hah? Indak, Mak. Awas. Cubo kamari. Kaniak, baliak. Ah, Mak. Kamari ang pulang lai. Deh, Mak. Pulang. Jadi, Mak. Pulang. Kecekan ka malalang, malalang, pulang. Masuak ang dalam. Capek masuak. Malalang, malalang, karajo mangaia ka mangaia. Masuak. Gilang. Gilang. Eh, alah nan karajoan lai deh. Mangaia, Mak. Mangaia ka mangaia. Lah jadi ang sabik rumpuk jawi tadi? Alun, eh. Itu lah suruah kang tadi. Mangaia ka mangaia, mangaia suruah tu. Lai ka kanyang makan awak tu, San. Manjawek je lai. Lah dikecekan kang, mangaia ka mangaia je lai. Pailah lai. Iya, Mak. Tu mah ngembe lah, nak. Dia nak ngembe lah. Ini, Mak. Tu mah ayam kok, Pak. Pasan, Mak. Cubo memang aia ko den tong. Lamo bana marando. Masak surang, makan surang. Kadang acok lah tingga. Ibo bana caliak. Ko dicarian bini dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lah pulang anak gagah abak mah. Eh, iyolah, Bak. Abak eh gagah mah. Eh, tantu iyo. Tatumpang sado ka anak abak mah. Bisa lah. Dari ma anak abak tadi kah? Ah, dari tampek kawan, Bak. Oh iyo, Bak. Rancana ambo ka pai manciang, Bak. Di ma manciang? Oh, di ma namo tu, ah? Banda Gadang tu, Bak, ah. Oh, lai ndak surang? Indak. Jo sia pai? Jo kawan. Oh. Jo si Gilang. Oh, jo si Gilang. Lai, lai, lai. Gilang. Ah, cuman itu nyo. Ah, Bak. Tolong anak abak karajo lo sabalum pai. Eh, iyolah. Enak bae, Bak. Ti. Ah, iyo. Ibo, Bak. Ambo juo, Bak. Ah, ah. Lah lamo bana manunggu. Oh, iyo, Bak. Ado nan ka ditolong? Ah, ado. Sabik rumpuik untuak jawi lo. Ah, tu? Ah, sudah itu, ado kambiang. Ko, pandai kambiang lah, tagang se kambiang tu kan, ah. Tagang kambiang, Bak, eh. Ah, iyo tu nak di anak abak sudah ni. Ah, iyo. Iyo, Bak, kambiang abak raso-raso, ambo. Ah, iyo. Kan ndak macam kambiang. Eh, masa iyo anak ganteng abak tu, abak Eh, iyo, iyo, ganteng. Itu iyo, tampang tu abak tu. Ah, itulah, Bak. Apolah, Bak, eh? Ambiak kambiang. Abak tu abak lah, ndak suruah. Tapi abak yang ambil lah, yo, Bak. Anak ganteng abak tu. Iko ndak tolong, Bak? Eh, ndak, iko bialah, Bak. Iyolah, Bak. Sabanta lai ambo pai manciang, Bak. Ah, jadi, jadi, ndak, Bak. Ah, iyo, Bak. Elok, deh. Yo. Ah, iyo, mah itu. Jan sampai ndak manolong urang gaek lo, dek pai manciang tu. Eh, ndak ado amak tadi deh. Ha, iyo ndak ado amak tadi. Eh, manciang, manciang, eh, cak. Tapi tadi batunggu abang di siko. Iyo, awak kanai berang tadi tu. Eh, tantu iyo. Karajo lah karajo rumah tu. Amak berang-berang tadi. Nah, amak salah dah. Awak nan salah. Lai batolong amak manjalang kamari tadi. Weh, lai. Di mana? Saya indak. Ah, dapek, ha. Ha, apa? Ha? Umpan tu. Iko umpan. Umpan lamo. Tas teh, ah. Lamo. Dah buang lai. Umpan gitu. Indak, pe awak nai berang lah. Tu bae ka, Bok. Bismillahirrahmanirrahim. Itu boleh tu nak manciang. Ha, itu bismillah dulu. Kalau awak ndak basalah, awak bapantun. Eh, lain pulo, mah. Ah, cubo, cubo lah. Cubo, yo. Nah, dek. Ha. Daripado maniti papah, kan? Labiah elok maniti bibia. Daripado mati ndak makan, ha, makanlah umpan ko nan batu. Eh, padiah. Urang baco bismillah manyalang karajo tu. Nah, apo pun karajo bismillah tu. Ah, tu. Oh, gadang, gadang, gadang. Oi, oi. Oi. Iko lai lo pulo mancing siko. Dapek. Wah, mudah-mudahan dapek sapasak saciek lai. Ah, si Gilang mah. Oi, jangan makan. Aduh. Oi, oi, ah, ah. Eh, tandan pisang dapek. Makan ciek lai. Ah, makan ciek lai. Weh, weh. Lamo mancing siko, ah. Raso sajak bulan Agustus. Raso sajak pinang, ah. Kaleng, kaleng. Dapek tarompa ciek. Yo nak kana. Eh, tunggu dulu. Iko dapek yo, abak, abak lah. Itu urang manciang. Urang pai tu. Amak si Gilang ko lai. Kok dijadiannyo amak si Tini. Sosok katentrang ni duit ni. Sosok Yohana tu. Dapek akal. Raso di bibia cawan tu. Banyak dapek. Wah, dapek tu. Iyo, ndak pandai manciang tu. Ah, itu urang. Apak awak? Amak awak iyo lah, Bang. Batewek-tewek, Amak. Batewek bala lah, Bang, awak. Bapuleh-puleh. Puleh-puleh. Tak tahu digaek inyo terang-terang, Bang. Bantuak ah. Apak abang situ nah. Apak abang marando. Amak si Gilang? Jando. Cocok. Tu ado. Iyo, baradiak kakak awak sudah ko. Dah, awak nak mueh dah. Hah? Cubo bang lu. Bang. Bang, bang lu. Amak ko bagai-bagai. Dari Mudo Barapi Sinema, jangan lupa like, komen, subscribe. Oi. Sare. Share, share, share. Terima kasih. Dadah.